Liste des langues que je parle. Je parle en écrivant, en la radio, en légère vibreur et en électro, en arbitre plume. En bla, en bi, en perpipi, en li, en potative, en tapin, en sahaline, en cuisse, en tric, en saglotique. En décalque, en déclaracté, en dératé, en lutin, en crise, en chis. En moi, un roté, et moi, en des trucs, en note, en atroce, en truc, atmosphère, du loc, du. En galbo, en gaulois, en loumois, en courant, en goumois, en glorotois, en nova et inois. En mourmé, en belgiché, en gibol chien, en petit chien. En argon, en gerron, en doulour, parce qu'en germanon, en calao, en norochel, en coroc, mais en belge. En coquine, en sous-gouda, en copule, au lac, en guillotte, en blanc, en bûche, en stylo, en botché, en cristal. En babine, en cruche, en chimelier, en salade, en bleu blanc, en vité, en obite, en pelant, en pitch, en gin. En lingua, en cas, en moi. En moi, en blabette, en louchien, en l'argondi, en chatan et en accent du touquet. En petit mec comme de l'avec, en bouche, en baisse, en boubou, baisse, en arabesque. En copreux, en linéaire, en bé, en cuté, en déchiffre, en japonais. En guitare, l'état, en cerveau, probattant, ma mère doit ses lignes, en bé, écriant, de flotter, en drapant, blanc, de la vert, blanc, en terre, et comprenant, en cadence. En hollandais. En bêteur, avant, la main, en le volant, le peton. En australien, en suédois, en finland, et en chartune, en bien de chien. En sous-bar, en du le garant, en bouille, en déguisant, en décaissant, en excitant, en breton. En breton. En bois. En québécois. En bois. En québécois. En ballon, horrifique, en amoureux, en démon, défectueux, en Jacques de Marc, en délicien, en chien. En trou. En trou. En canut, ou en verre, contre ou en gourette, ou en bissé, en verre, ça, en brûlé, en bac, ou en caraca. En caraca. En caraca. En caraca. Etc. Je lis un passage un peu plus long maintenant dans un roman qui est paru il y a 2 ans chez POL à Paris qui s'appelle Grand-mère Quéquette. C'est un enfant qui parle. Moi, je crains le jar qui a de l'appétit pour mes petits mollets. Je crains le cheval car ses dents sont grandes et son sabot dur.
Je crains la vache, pas trop pour la corne ni la bousculade, mais pour dérapage, le cul dans la bouse. Je crains le bouc à cause qu'il pue et que sa corne est plus pointue. Je crains le mouton en blason de corporation pour la boucherie porteuse de fanions avec croix de gueule. Ça évoque des goulis sanglants. Et de boucherie, je crains le congrès pour rire en église de Sainte-Merci. Je crains le mouton, même au naturel. Si son front est bas et son pensée court, il a des tendances, genre bulldozer, à foncer dans tout qui bouge, dont moi. Je crains le chien-chien au penchant servile. Il a bien du vice et du gros retors en hypocrisie. Je crains un chauve-souris pour mes épis. Je crains, je l'ai dit, la hyène qui trotte et croque dans mes nuits. Je crains le griffon le soir sur le blason municipal, même diffamé par les cahiers, même morné par les années, même démembré par la lézarde. Je crains le shoot de la biquette, la griffe du matou, le bec de la poule, le dard de la guêpe, la bave de limace, l'acide de fourmi, l'œil de la hulotte, la pince du crabe, la patte ravisseuse de la menthe religieuse et la mandibule de je ne sais quoi, cétoine ou calcide ou puce des planches. Et même le concombre fugitif en louche, et la ronce aiguë et l'ortie en soupe. Je crains le foin de cul de l'artichaut qui bloque la glotte avec du toussé et du suffoqué, et l'urtication et l'acidité et le foie de veau. Je crains le nion, le bleu et l'écorchure et le groseillier d'épines à maquereau, rien que pour le mot. Je crains manger et pas manger, dormir et pas dormir, et ça promet pire pour avenir. Je crains des primes, des blocs et coups de mou. Je crains un rage de dents, assez souvent, et le désamour des miens et des miennes pour toujours. Je crains beaucoup savoir, pas savoir un peu, et l'inverse aussi, et ce à jamais. Je crains bobo, gale, poupu, impétigo, et le reboutage vite fait en torsion de l'os déboîté pour cause de gadin. Je crains pas encore cher patraque en bloc par usure en vrac et barbaque brottée par le capricorne ou pourri cancer, encombres et bouchons en porte d'aorte, et les desveries et fuites de pipi de fin de partie, mais mon petit doigt se prive pas de dire que ça va venir. Je crains pour l'instant grand et petit soin, pas assez comme trop. Et si soin, je crains abus et débord, effets indésirables et réactions sévères, usage usurpé, posologie inappropriée, et dépassement de doses prescrites, et qu'on m'appliqua, médoc pas pour moi. Je crains, suite à ça, conséquences terribles, allergiques en bloc, aspect de cloque. Je crains édème par voie cutanée, crampes abdominales, brûlures d'œsophage, coliques membraneuses, perte d'appétit et pancréatite. Rare, mais si pour un, ce sera pour moi, et qu'on oublia, par exemple, grand-mère qui a des distractions en rôle infirmière depuis ses retraites et replis de Berck, la date limite d'utilisation. Je crains. Si je lis en traits tout petits écrits sur papier plié dans des boîtes ou étuis à trucs en forme de cachet, lésions pas jolies, érythème confus vu que polymorphe, purée purpura dans le vasculaire, puis la déripette et démangeaisons par photosensibilisation. Ça impressionne, on comprend que quick, mais on pressent bien que ça peut faire couac. Je crains luxations musculaires et ou colères articulaires qui peuvent survenir, et ça surviendra, même si je croise des doigts, au talon d'Achille, avec des ruptures et des tendinites, dès le premier jour et sur les deux pattes. Je crains convulsions, troubles du sommeil, hallucinations d'envol de chameaux entre les moineaux, mirage de palmiers parmi les pommiers, vertige dans les cannes, confusion partout, irritabilité des morosités et fourmillement des extrémités, exceptionnellement, mais sûr que pour toi, se dit ma pétoche, ça sera la règle, et pas sûr par contre que sur la notice, on n'est pas omis pire comme à Vanille. Je crains élévation subite de picotement en périphérie sans motif moustique, tic ou aouta. Je crains bruits et bourdonnements en tube de dedans, voire carillons et sifflements, même si silence autour entièrement, et larmoiement sans cause d'oignon ni petit chagrin, et pipi au lit par perte de contrôle sur les anxiétés. Je crains désorientation, décontraction et dépression de cellules mortes et infections de respiration et aggravation de myasthénie, qu'on n'aurait pas dit à lui, toi,
ou elle, et surtout à moi. Je crains que ça gonfle partout dans mes viandes, gorge, lèvres, langue, face, valve d'iléon, ballon d'estomac et tranche de foie, avec la nausée à tous les 4 heures, le dégobillet à chaque cuillerée et difficulté des petits levés à respirer. Je crains des faiblesses anormalement en stock de globules, plaquettes et jetons par insuffisance, non diagnostiqués lors de la visite en tricot de peau avec les scolaires au dispensaire en G6PD. Je crains crudurée, élévation urgente des enzymes et flux de substances et créatinine en jus plasmatique. Ça n'arrive qu'à peu, mais homme de peu, et mon petit nom, souvent, ça alerte. Je crains même parfois, mieux vaut s'avertir, infection candide en fond de vagin, avec le lichen vert parasitaire et les champignons, petits mais roublards, pourraient pour changer virer l'habitus et squatter même moi, où je suis pas fondu car pas comme ma sœur, mais en gros pareil, question petit malheur. Et dans le décor, je crains, par prescience vive des malfaisances, ce qui va venir nous pourrir l'envie d'adorer nature, dont l'invasion des plages locales par la crépidule et son acolyte verdâtre et visqueuse dite Caolerpa ou Taxifolia, et pire, son sbire, la moule à rayures qui bouche les tuyaux de nos lavabos, et cette grande coquine de perche du Nil qui décime la tange haute de nos étangs. De même, la fourmi énorme d'Argentine ou Patagonie, avec son neurone éjaculatoire bourré de phéromones en horde au jardin, et la mouche sans nom, en formation déjà au stymphale ou en tartarine, qui pondra bientôt ses asticots dans le cerveau de nos petits veaux. Je crains in praesentia, ce qui est là, comme instrument épouvantant. Je crains le croc, le couperet, là où le S, la feuille et le fusil, au moins autant pour quoi en faire que pour que j'en sens le fer dans ma chair. Je crains la binette, là où la serpette, la doloire et la balayette et les oxyures. Je crains le bedane, le bec, les beauchoirs, la hie, l'herminette, surtout la varlope, vu rime à salope, et que ça me tombe sur les molletons quand maman m'envoie pour l'aise du chat chercher de la sûre en fond de cabane. Je crains la baratte et la lessiveuse et coincer mes doigts dans la chaîne de bicyclette. Je crains plus encore le glapi des dames et la grogne des hommes et leur propension à jouer de la pogne et l'instinct soudard suite au pinard. Je crains Jean Selton, qui a des pulsions, torgnoles et bastons après les bolets et de la poussée de rouste au lardon. Je crains Tata Julou, qui a toujours mal partout. Terme Mayadagos dit à ce propos grand-mère en celtique, égale qui gémit sans cesse, va jusqu'à pas d'âge. Je la crains beaucoup, et pour très longtemps. Vraie vache, en rapport sur tout un cartade, et la vacherie, ça vous tient la tête en éveil à tout, d'où qu'elle a la sienne, malgré le pécule des petites misères à force de printemps, en état impec. Surtout dans le style, je guette le craspec, et je ravitaille point de punition et clou d'effet au pilori, avec du lapin levé à tout vent. Et même, au dit lapin, confié en douceur dans des puanteurs pipis et sucrés de fond de clapier, moi, dans mes terreurs d'enfant du banal, j'adresse cette prière. Ne me menace pas, lapin, à l'œil de côté. N'amasse pas, pâle, tes crottes en motte pour ma face. Ne crie pas ton énorme cri de gorée qu'on saigne. Ne mords pas au sang la lapine en rute. Ne la quitte pas nerveusement. Ne tombe pas en arrière comme mort après l'union. Règne simplement dans l'ombre, en douceur. Tapis de douceur. Fourreau de douceur. Poil de la douceur de ta longue, lente, imparable peur. Que ça me rappelle que j'ai peur aussi. Et plus nu, plus pâle, plus criant encore dans le clapier clos de mon corps. J'écoute grand-mère, je recrains à mort. Je crains qu'on me gave, à cause de lenteur, limite volontaire à sortir d'enfance.
et d'obstination en format minable, question centimètre, d'hormones de croissance trouvées à Prisu avec du venin dedans de bêtes mortes. Je crains, je l'ai lu en douce, en dico d'épouvantement scientifiquement, de finir pour ça poupée ramolo ou marotte chiffon sur un matelas top, avec des poulies, et que croqueville ma main sur du rien, et que peu à peu ma couenne vire au bleu ou au violet moche, et que mon parfum fasse fuir même le chien, et que ma paupière jamais plus ne ferme malgré les collyres, pour que je voie moi en délabrement sans digression, et qu'on prenne mes fesses pour tartines de miel, sans succès notable contre les peluches de peau en jus de pu, et que chaque jour de plus en plus vite soit un jour de moins. Je ne confie rien de ça à grand-mère. Je sais qu'elle dira que j'exagère, ou que je noircis en anticipé sur du corps pas sûr, voire des fantaisies de futurologie. Qui vivra verra. Grand-mère sans doute pas. Mais moi qui ai du chant, ou frère, ou copain, classe 45 et des environs, ça nous pense sûrement pas loin sur après. Et question menu, et gastronomie, si plus droit à rien en vision de loin, de tout qui fut bon par où ça passa, du gros pain pourri, et du grain se mou dans les officines d'intranquillité. Car on va manger quoi bientôt, désormais, jusqu'à dorénavant? Du serpent piteux, du sautillé de kangourou, du merlan d'autruche, de la matelote de pelote de chat, de la gamette de bouc en confiote, des boulettes de rat au sperme de chameau greffées sur le dos, des séquences de gras de génome en croûte, du sang de navet bio, chair, avec la terre, du clone club de bouillon cube en pack, du cyberlipide en cône léché ou collé en patch, émulsion de nouilles d'hyperprotéines en gel intensif, du sac de cadavré d'humanité lyophilisé, des petites pilules d'os recomposées, du code barre en barre, des sucrètes de générique, du numérisé de surnuméraire en intraveineuse, des gélules d'enzymes de chenille à la vanille, du sel de nitrate en crotte, en cachou ou en berlingot, du cactus d'élevage, du label débris de barbe de zootis suivi en fichier par la faculté, des galettes de trucs en tout sauf en blé, des crêpes de farine de chien, des crêpes de ça le matin, des crêpes à midi de sucre de kleps, des crêpes de tapioca de cacao au goûter, avec du sirop pur reconstitué au chlore d'H2O, des crêpes de poudre d'extrait de quéquette de bête à l'eau de Javel pour le petit souper érotisé dans le salon particulier avec des yeux d'hareng pasteurisés dedans pour tartiner les décolletés, ou du pain de merde, de même farine, en miche, ou couronne, ou bretzel, ou pogne, ficelle, ou baguette, mais toujours en merde. Ou même que le pain, comme à Ézéchiel, le premier Yahvé, on nous le pâtisse de l'étron qui sort de nos propres corps et qu'on s'auto-bouffe par économie. Voilà les questions. Mais nul ne répond, le ciel obstine sourd, et grand-mère pareille, et je reste seul avec comme ami l'avant qui me fuit, l'ici qui me cuit, et lendemain qui sent fort le roussi. Je vous remercie.